Yan, ako naman maglalaba. Hindi na ako magkukusot maghibigan. Binabad ko lang ito mga ito sa isang araw. Ayan, at nilalagay ko na lang dito. Yan. Goodbye kusot-kusot. Goodbye palo-palo. Yan. Goodbye palo-palo. Goodbye kusot-kusot. At laban na ba tayo? Washing machine. Yan. Yan. Tapos natin. Yan. Lagyan natin ng sabon. Yan. Sabon, sabon, sabon. Sabon, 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 sabon. Tilang daw. Yan. Itong downy. Downy soap na. Yan. Yan. And then, fix natin. Yan. Soy cotton. Yan. Push. Yeah. Pwede na tayong mag-greens. Mag-greens na tayo. Or mag-chat-chat. Or magluto. Magsaing. Mag-greens na lang ako. Go, go, go. Thanks for viewing.